Hauzik tabirasi Radio Lila, Laireibakta Wararoi. Saktam langlibasing, Thoiba gi Khonjelda Khwairakpam Bishwamitra, Tampha gi Khonjelda Apana Wangkhem, Thambal gi Khonjelda Lalitabi Longjam, Tombi Modhubala Sanabam, Taton gi Khonjelda Laishram Henthoi, Ichan Tombi gi saktamda Ningombam Malemnganbi, Amagee Dr. Amagee Khonjelda Suranjoy Saikhom, Laireibakta Achouba Yumnam, Lila Puthokpa Sanjit Saikhom. Lila asi Diamond Radio no puthokchaba Radio Lila ni. Tabirasi Radio Lila Laireibakta Wararoi. Tamo, sa se. Tamo. Kaino, aduk thawai tani yeng li dupo. Lairik lo. Mani, lairik ni kaino. Lairia. Hoingi. Ariba lairik koi puya kaido. Ariba lairia. Laigi lairik ti pahabada ngawe hainabane. Ngaujani. Ngauroida. Aina paraisi phanakuire. Hojik phauba ngaudrisidi. Ai ngaubrene. Hoine. Ado kari matangno. Aisu khara khangedana. Kana boiraga dia. Nangsu khangningbra? Khangninge. Khangba yadabra. Yai, kedo yaroideno. Yam nuksijani. Ekhoigi leibakse ngalingi matamda maming mayam ama tholami. Poirei tona lamdamsida khunthoraki matam adudagi poirei maitei maitrabak haina koukibagi matang ei thengnei adugi matang duni se khoigi tarani pansuba chahi chada medingu pameiba sana haktakta Manipur haina thon khiba masigi matang si sading sakokka sana mahi laikalgada thengnabaina adugi matang duni ni sum yengamisi Atei mayamam sulei. Laifam thoe. Ariba wari haisidi loiba naidi haidudi. Nangsu kitang pallubada hena thawai hekti yausalei ko. Khangbada kanadaba leite haidudi. Chumme. Aduga Tampha khoigi maitei ne. Khoi maitei gi Laireimbi singi ming singse. Masisu Hindu lining lakpadagi Hindu ki Laireimbi sing haibadi koi Durga, Kali, Lakshmi, Parvati. Haidan sumaina ming sing sisu sum ongi masisu tengnei. Tamo, adudi ayam tandinge. Sak thongmuga lairi madumadi khangdaba yade. Horen imana nganglaga ngang. Hoi. Makadi. Koi ki Laingthok Sanamahi gi taloi Jingjau roibi se. Magi mingzigi mamangdaba Hindu gi Laireimbi umabati haibado magi maming se hapsillaga koigi umasana Jingjau roibi hena ming thonki aduga khoisnam Laireimbi buna koi kalimaya hena khangnagre adegi hiangthang Laireimbi buna kamakhya Laireimbi hena ming thongre dana tamo ai khoi se thijingadaba khanggadaba yam watli ko adugi budi mani muktadi irol nungda lotuna lei hainaidana kenonida khoi ahallamana thambiramba lairiksi aikhoina padradi kanana padrino ha aduga macha masu amoina khangpham thoi neinafam thoi ne sum parambagi wanida khalluragadi ima leibakse yam nungsi ko tamo yam nungsi adunabu ima leibaki damak thawai katpa ngamnaribani thawai katnaribani tawbadi aikhoigi haurakpham ima leibaki mawongse mamangegi yengnaruradi yamdi khenare ko jiksi masine awonba ahongba haibado mani sini
ꯑꯑꯣꯟꯕ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯣꯜꯂꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯜꯂꯤꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯕꯕꯥꯅ ꯇꯝꯐꯥꯁꯅꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯖꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯥꯃꯣꯅ ꯇꯝꯐꯥ ꯀꯧꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯝꯐꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯦꯗꯅ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯤ ꯇꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯀꯧꯅꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯡ ꯑꯃꯒ ꯊꯣꯟꯗꯨꯅ ꯀꯧꯕꯁꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯅꯤꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅꯕꯨ ꯇꯥꯃꯣꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯖꯔꯤꯕꯅꯦ ꯍꯣꯏ ꯇꯝꯐꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯅꯪꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯤ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦꯕꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯃꯟꯗꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯒꯦ ꯋꯥꯔꯧꯒꯟꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯋꯥꯔꯧꯗꯅꯕ ꯇꯥꯃꯣ 이마나 와마 하이란바네. 그리 이마나. 그리와. 꼬나 따마게. 따모 짜잉이. 그이노 난기 와 하이두보. 호시 짜기디 인저를 수누야 이렇게 돌게 좀 타게. 그리와노. 아스 야데. 짜부 잉어가 탁나브로 꾸이로해봐. 호이네. 살로네 파레네. 아이 살로키게거. 그리 이마나 와 아마 하이람미. 꼬나 하이르게 까리와 오이리가 봐. 샤샤 너희부 그다이 레긴 해. 이마 할래 해. 탐파사나. 이마 딸이 이마. 이싱 아잉버도 길라스 함터 부토러오 해. 이마 이싱 탁게. 파니 이마. 와바나 뭐 또이바. 농사나 마롤라마 사리바. 가야디 양크레 미암도. 까나기 소망망곤 미기 막다. 쌍락바가 토키바가 쌍락바가. 빨라싱도 생냠 따는 거니? 이마, 세, 이싱. 가다. 세 이마. 이사세 강행의 잉이다. 하이 땀파. 나이코. 이마. 이마는 농원다 하이키 보와 범도. 낭부 이붕어도 하우독더라 브로. 이마, 아이. 하우독. 마땀나 까나부 숭아이 비다버니. ngasi imana harise munna tasallo. Taibong pala sida nupa natraga nupi animaki tawpham thokpa thabakni. Darana la sandokpa haibase yamnamak tangai phadabani koi bema. Ima madu natrabadi lairamliba khonggun mutkhiba tabanina. Sagai mayeng tarakadoribani. Masa poktaba yumbal haibase 이싱 레이트라바 또리엔가 방콕니 하이다나 아할라만 싱나 딱비랍니다. 아도 이마. 이마 강이. 나 코이나 하나 칸바도 먹주미 하이바도 술란가니. 아할로에라비 이마나 하이리시 주네 가라 칼루고. 이마나 하이리세 윤발론 하이바시디 또리엔기 라잉오이다기 헤나 꾸삐 하이나리바니도. 피범시다 이마. 피범 하이바부 까리노네 이베마. 아서우버 이박 란바기 하이다나 란키다바 까나 마따 야우디. 이마. 아와바 까야 마용나이 하이다나 아와바 탱나키다바 까나 레이바기엔 해낭바. 이마. 자바기디 ngasi기 하이엔기 칵나 싸네. 아두가 타벅디 하이엔기 탐고누 하이다나 아할라면 칭나 딱비람이. 까나데 이마기디 하이팜 톡바 하이레다나 마카 따바디 나코이나 칸자로 이마 나코이기 팠다나바 하이바디 나떼고 아이디 이슈 밤에
Isu pami hari sini ko. Ay isu pami hai. Ima. Tampha. Karuam dano. Kaili. Hema. Kai. Kai noma imaga haina ba mali. Kari wari saramino imaga. Kari ge oiruni. Ima ge apamani dana. Kaino. Kari apamba. Masu pambagi. Masu nupa pami hari ba. Nupa. Hoine. Hojik nupa nupi chap manan longna raba matam sida bu amu nupa. Kari. Nupa ne. Nupi ne. Kaino na ngangi duna mo. Ha. Sagai asigi mapu amakakki wani. Khongol mutanaba. Adu. Ash. Amukta fazna khalluda. Kaisu khena duramni da hujia. Imana hairambagi wani. Hoine. Hoyeba. Adu aikhoina pambana ma isorna tambana ma thuadi kamdok doriba de. Yengba tare dana. Mangakna ni haiduna bu tumdaba. Asibu bukiduna kanthokpa yagadro. Awaba kaya mayoknarabasu. Adum ngamnaba hotnaki. Ngamsu ngamki. Hoy. Chumi. Adubu Tampha. Yengone. Hojikki leitena hayengi khanbai dusu adusu matang zada badu dum thokani ko. Aisu khallibane. Adubu masidi mahusage khongset. Hoine. Mathanta laksabane. Kanana su thaidokuna chatkhiba yaukhidi. Tampha. Chummi. Aikoi yang waki. Laibak phabadagi thawai hinghore. Hoy yare. Adubu tamo. Awabagi mathangda nungaibani haibadaina. Yengone hojiksi aigi babu aigi imi simangaire nanga imaga mangaire ate kana uri yengo hojike khoi isagi yumda isa makki yumda saidang pham loriba hingbagi mahau yaudrba haibadu oina hingiba natro khoise tamo hoi imagi apamba nangi aningba Sisu matanta lakiba thaidokpa yadraba mahusagi khongchet ki saruk amani Tampha. Akangba upal kaya yening thalakpada anauba yening hul. Adudagi nongju thagi matamda haipal leipal kayana maka phanna palai satkairai. Mase anauba manate tamo. Masi anauba manate matanta laksabani. Mahusagi khudolni aisu khangi. Tamo. Ai mama haibado oiba pami. Hoi. Sona tamba haibadu yengba tare dana. Aigi sordi nangni. Tampha. Tamo. Maira paibina laikai ngakli. Maira paibina laipaki wathok kayada chauba saruk yari. Manipur ima laipaki tamak. Khutta maira paidana. Ahing misen khangdana. Lantheng nari. Kokta kokset. Khwangda khangset setna. Khutta mainam paidana. Lauri ngakli ima laipaki tamak. Ima bo. Karino tauridu bo. Ho mainam sariba. Horen maira sangda thokna na baina. Maira thokpra haibabu hanubinang tujani. Ai turoi. Kari dobagi tuwa doinon he. Namu kai doba lakpano. Inamo unaba laibani. Kari leirage. Ima bo nakhoi mising henga taure. Pare da ko tombi ya. Adugi inamo unaba laiba. Nang adugumbodo thi dana leirabra haiba. Asa oiriye. Karino asa haidea. Asa haidine accredited social health activist haibani mabo. Kari haiba? Aduburoi mabo. Accredited social health activist haibani mabo. Adudi kari haidino. Aduburoi mabo. Accredited social health activist asambida asa haibadi thajana amadi kathokpaga loinana thawai yauna khunai asibu masama u phana thamnanaba thogdang loriba hairibani mabo.
Adunani mabo asa aina miro labi ina mabu doctor chananaba hidak langthak chang naina chananaba matam chana section thawrang lokhatuna yengsinanabagi thawdang lawribani masida nate nang sindawri mine mani mabo aina sindoini asigumbagi haidok haijin sindok sinjin kayase laikai asida asa oiriba aina pangthuklibani adudi nahana mabe saba haibudu tarene karino ekhoi maboksima kadaidagi maiba sabano imabo haujiti sarkarna mironbi sabokpida khudongchaba kanaba kaya ama piri imabo asai khoina busilabadi lemna test tawgani lemna sel tingdana hidak kaya ama supirakani hai tombi haibi singanbi as imaboksima nang adok thawai yawnang asaidagi ngangidubo nangidi kayadi yawi ha karibuno imabo isi hausikki matamdabu sien yawdana lemna thabak tobu yabro yaye imabo nasabu thajabiyo sarkarna piriba khudong sabasing inamada phangangani aduga asa oiriba aigisu awaman adum pigani imabo mamangaidadi hidak amatta sade doctor sula yengde mayok nabi amaga maibi amaga angang unakiba ngaktani imabo maitai thum machet amaga ngamu akangba amaga adum puk thanna chanaba ngaktani imabo masa yangna baina phausu waite helu haidana alaman singna phausu halli waite helli imabo haujikna karino amuk toiba singba luba hen khidana masa lengba yadega apotha haluga kanna makhong thanghanganu karino maya mama haine ne imabo adu ai haigeba ngai khon he tombi nangbo matamdu dadi mama mana masa taret ke nipan ga poi kuchum ta mangde imabo mai da mahing amat ta heka de masina kamda wajana imabo sima nang phawba aina mayuk na bi oidana pukhri mine imabo na hairibado loina sumeba ado haujukti hawa nungsi senglaktaba mahausagi khal kairakpa laina tina hengalakpa kaya asina doctor tana daba yadeba hidak sadabsu yadri haiba kadai de yani nupi na hidak mana sa salle khaini umsalle masidegi hendokpa amadusu yawna toksalle imabok na hairido loina sumeba adunabu sikshindaba yadi haiba tombi inama unaba laiba aduda imabo kasung wari sanaramlibani lao ka ta jango hoinama imagi sa sida thamjaramagi yare noina tawdo shilu khreda mapam jaksu sada mawa jaksu sada haibedu hek taye afaba haibedi amat hek lawroise tombi jango somda jango hoinama phamoduda hoi inama imabokse pura yahe ahal haisidine singhaktane mana bidraga loire ado inama kaidongmai doctor sasige aidi nangna sase haiba numito hekta yaida adudi hayeng hekta sathulurasira hoine yaine nupa ko nakhoi mayam gi thawjaldagi nupa pokserage nupa po adi kaidongni hayo inama nupa po adi yam harawni harawbona di yaro kai tawse haino aidi lila tawba sungamwa hoide inama karibu tawruni haige harawmina ba haisingaidana nupa hoiradi mangda kangjai khudai phaijungba yam ui haibani ko adudi nupi oiragana phanek ina phiuba tare ne ha hera yamba sum hairi ba haidunida masimangna hekta oiba yabadi nateba nupi poglasu kaideda thangna nupi po adi mamada su sarkarna selgi mateng adum piribani nama adu orasu tombi hoida inamagi ningjabado thungjaro aduneba
Doctor, aigi sagai inamani. Oh, mingdi kari kauge. Tampha sana kawe. Doctor, lekai na budi Tampha haraga dum khangnai ye doctor. Phare, adudi yadum ta kathoksi. Inama. Yare. Hojikti kari nungai ta balairi. Doctor, hauji phawbagi di kaisu thidokpa leijade. Yam nungai re. Adudi iron tablet, calcium tablet che sabatare. Doctor. Aduga titanasu kapthoksi ko. Oi doctor. Test khara tothoksi. Sel ga mata tingadaba nateda. Saba thakpa nungai na ba vitamin amasu aina irabani. Doctor. Hemoglobin, sugar, thyroid, aduga ultrasound su lotho. Doctor. Aduga blood group su khangdo asi ko. Funny doctor. Doctor, test ki result si haujik sum Yani hekta puro. Aduga Tampha. Doctor. Angang masa phanaba masiyo ba chijak saba tangai phadaba mani. Aduga checkup su sang naina lakadabani ko. Oi doctor. Nangdi sadaba yade, thakdaba yade. Maramdi bibuk nungda leirib angang ado utangbini. Angang aduna nangonda tangaga magi dakar oiba khudingmak nangondagi lawgadoribani. Doctor. Aduna angang masa phanaba laina tina sendanaba mama oibi nangdi saba thakpase amata lepa yadre. Oi doctor. Adudi doctor, test amukta tawjarukige. Ho. Inama thosla. Kaidore? Kain nahangge giman mana dana wida nangbo? Kuni nang nasadu kaidoge? Kaidore gi nangbo tumi laisibo? Kaisu tawde. Ka doctor na kari hari no Tombi ka salu daina? Chatmine. Selam ta tingde. Ultrasound su lawre. Oh, kam dawra ba? Tamo. Hayu kaidore ge? Siyom nungda leiriba thawai se. Kaidore muk tumi laigrisina? Hayu kaidore ge ba? Tamo. Nang aigi nungsi khudol se. Ani oiramle. Ha? Ani? Ani? Kano imadi khangraba? Imasu khangabani. Dudi. Hey, Tampha, kainu se. Kap kanu se. Nuai ti se. Kari kino minona kapisibo. Se ba, kap kanu ba. Se. Tamo. Ay thawayam nuai. Asum no irakane khallude. Se yaris. Khallu no base. Adugi kapahuna brava. Pothana badum torsi. Se hiptaro. Tamna hiptaro. Potharo se. Tumin potharo ko. Adugi kapahuna de. Haugallo hairaga hagot patali nupana bodi amtanba ngai haktum khiji hairaga tumbalari wa matambige tambini e nang nai ngonda nam hai tawri do ngasi de ge ngonda taton kau aina halle ayonda sedum kau aina halle hairaga pare adudi taton kaurage ko adudi Tombi taton Tombi Kariwano nang natamgi harido tamu.
ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯃꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯕꯕꯥꯒꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯤꯡꯖꯕꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯇꯪ ꯄꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯟ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯩꯀꯣ ꯃꯥꯟꯅꯗꯦ ꯇꯥꯇꯣꯟꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯩ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯇꯥꯇꯣꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯅꯤ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯏꯆꯟ ꯇꯣꯝꯕꯤ 이마 야올래 이찬 톰비 이마 야올래 타톤 이마보 까돔다기 노이 다 타자다나 ꯅꯪ ꯎꯅꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯏꯕꯅꯤ 세 모라시다 팜시세 이마보 야래 ꯑꯩ ꯆꯥ ꯁꯦꯝꯂꯛꯀꯦ ꯁꯦꯝꯃꯨꯔꯅꯨ 이마ꯕꯣꯛ ꯊꯛꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯟꯅꯁꯤꯒꯦ 이마ꯕꯣ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ 이베마 이마보 ꯅꯅꯃꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ 이마ꯕꯣꯛ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯌꯣꯛꯄꯗ ꯁꯦꯟ ꯀꯌꯥ ꯆꯪꯏ 이마보 와리바시기 마탁다 어묵게 해나 와가다우리네 톰비 이마보 앙앙 아니 욕가니 칸바다 이마보 라이만 하이버도 오이리 이마보 토이니 한타나 칸금시다 라이리 하이드나부 헥대 야바나띠 라이르바수 미니 까이노 미 오이르바수 미 만나디 산 오이르바수 산 만나디 이마보 하나기 마땅시 라이라바다 라이샹바 하이버도 따레네 톰비 ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯔꯀꯥꯔꯒꯤ ꯂꯣꯏꯁꯪ ꯀꯌꯥꯅ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯤꯔꯣꯟꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯁꯥ ꯃꯎ ꯐꯅꯕ ꯃꯆꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯃꯥꯏꯀ꯭ꯔꯣꯅ꯭ꯌꯨꯇ꯭ꯔꯤꯌꯦꯟ ꯐꯨꯗ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯦꯝꯅ ꯄꯤꯔꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥꯕꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯃꯦꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤꯗꯅ 이마보 ꯅꯪꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ 이마복ꯗ 우파이 ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯇꯧ ꯀꯔꯤ ꯎꯄꯥꯏ 이마복ꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯈꯜꯂꯒ 와ꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ 이마보 ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ 이마보 ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯄꯤꯄꯨꯛꯅꯨꯡꯗ ꯅꯥꯎꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯆꯧꯕ ꯄꯥꯞꯅꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤ ꯁꯦꯟꯕꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯁꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯁꯨ ꯏꯊꯧꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯅ ꯗꯣꯛꯇꯔꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯍꯜꯂꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯅꯤ 이마보 누피 누파 ꯈꯪꯗꯣꯛꯄꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ 이마복 ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦꯍꯦ ꯇꯣꯝꯕꯤ 이마보 이몽 ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯌꯦꯡꯉꯒ 이마복ꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯊꯨꯡꯍꯜꯂꯨꯅꯦ 이마보 ꯃꯤꯅ ꯁꯦꯝꯂꯒ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯁꯥ ꯑꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅꯦ 이마보 ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯅ ꯃꯥꯜꯂꯦꯗ ꯑꯁ 이마복ꯅ 하이리버도 야로이다 이마복나 뻥딱 딱비리 야다바 떠고는 톰비 미네 셈바다 야다바 레이타바니고 이마보 나사와 하이게세 타와이 하이바시디 마마 마파니나 하빵함바 나티 타와이부 하피리바 이소라마 레 이소라시나 타와이부 럭톡부 야디 이마보 이마복 여우라게 낭나 강나 카라 실라 오꼬이베마 이마복 여우래 이마보 타톤 이찬 톰비야 이바니 노모노모기 비봉능도 짜우레이고 아이코이바니 짜우나바 이마나 아와빠 쿠딩 로이나 피리 노모타 이마부 카리샤리 탁리 칸데 항바수 ngamde 아이디 이마세 ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯇꯥꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯦ ꯑꯗꯣ ꯏꯆꯟ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯆꯤꯡ ꯄꯥꯠꯀꯤ ꯐꯖꯕ ꯍꯩ ꯂꯩꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯒꯅꯤ
ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤꯁꯦ ꯀꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯎꯔꯅꯤ ꯑꯃꯝꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯉꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯕꯨꯡꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯆꯤꯜꯂꯦ ꯏꯆꯟ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯏ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯎꯋꯣꯂꯦ ꯏꯃꯥ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯏꯆꯟ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯀꯤꯀꯨ ꯇꯧꯔꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯇꯥꯇꯣꯟ ꯀꯦꯀꯨ Kana Tombi nini. Tombi? Tamo. Nang lairo? Hoi tamo. La chango la. Hoi tamo. Nanamadu sida hek thangnabagi makha thangbagi sida chakibani. Nga oi grabani. Nga tang lairo lani. Kaino leble du phamo. Yani tamo. Phamo. Saisum phamagi. Tamo. Ai ngang hospital chalui. Doctor na inambagi matang da wa khara haire. Kai dorage. Kari hairakpano ba doctor na. Hayuni. Hayo. Inamagi si phaibo oibanina thayam silagle section badarkar oi haire. Angang ani si piklingai dadi mamagi siom nung da tawmina duna amana amada ayatpa pidana lay. Ado ataydi makha kay harik. Haujikti thayam silaglabanina angang su saure aduna angang ani si konsina duna layribra khoiri na yetuna layribra nawphamna kadomda lay haibase yamna kupna yinglibanena doctor na tamlai. Tombi khongdedaidi ri matang du deina kari khangoni. Tamo. Khogidi ahan ba goire. Ataydi kay hari doctor na. Normal oina laithokpa yade khandokpa yade na hai. Angang na layriba maong haidi makok na kadomda lay makhong na kadomda oli toina sek tawba soiba yade aduga tamo singkhaw punbara tongan bara yenggadawribani inamagi si nawpham amada angang ani si khori pulli seksindaba yade hai adudi phaibokti tha sudana soidana pokani su pale aduna seksil haudrabadi thokhaningdaba kaya ama thokpagi sang wangi pale kamai tumle dudi masimadi inamata haningdi hoi adu tawidi aisu yam cheksinadi senari bani tamo hoi doctor na pirpa hida kai guli ga to chang nai na dum pijari tamo adu hanak maraksi nanamasi masase aina sum ubadane kanome tawbada yam wana chokthane ek ubagumbam di taweba khangdeda tombi kari haigadawno tawriba imungi phibam siga tamona su section na su hona biri adubu satpa khotpada tudana bu hona si hoi pung da leiriba angang da saithing piba yaba thabak amata tawhan ba yade ko tam thabak pudi hojukti amata tawhandrabani daina tamo ima bokto ahloi bagi hongnabi panghang da ngang bani madu yade ko hojukti ima su yamuna khangabani da hoi tamo adu tombi nanamagi kari haitare mamai mamit pangba adu phawudi nangna pangba yaba mateng si pangbi da yade ko pangbe ni tamo ibungi phibam si nangna khangedana hoi tamo toine lak toine tamo adudi ai satna ba tawrage namadu kona unarage unararoya ba kona unarage tamo hoi pare yoro kari no ne tombi na hairami bawa sibu Imagi Thoiba. Ima ai somle. Tampha na kadomda lairiba. Ma chaksang da lerangani. Ma su kokthoro. Hoi. Tabro nungbo. Tampha. Tare. Karom le no somda to tholo. Imana somda law hairiye. Kay haige ima. Imana na khoiga punna wafam amakhak
숨 가나닝다나 떠보니다. 이마. 그리 마탕기 노이마. 샤샤 랄로이레고 란도 양칸키 미시미나 얌나 토키 이마. 융가이 까야마 똠나 마이나 타키 땅고이 오이나 감나막 많키 마담도 아이코이 우빠이 레이키디 타와이 행나나바 시아나키 이마 이샤 아코이 어훔 하이닝아이 레이타나 아와바 마용나키 마담도 아이코이다 나띠 콘다 레이리바 마카이 로이나 란제나키 이마. 이샤나 이샤기 이름다 사이당품 로우드나 레이키니 이마기 봉가 호이네 이마. 시 야리시마. 까빠 라우버기 마콘타나 마담도 뽐낸nen키 콘탁란 시바 하이버도 핵 오이키 아이행도 까야 와나 또레 란도나 타와이 행나바 젤라키 이마 야리시. 눅시다 눅시 아이게 이홈도 마코이나 마이 뜸나 타독베키 Mari thokna saklaba iyumda ubada ai thamoi kaiki. Tampha. Laijaramba sanalupa lanthum loina tangoi oiki. Ima. Sena naba pi sana naba cinchau. Niru bagumna mina pirak pangai du na saki setki. Ima. Parte da ko helan na koise. Lan na duna chamjaraba punsi kaya pikamnan krinine ima. Imagi sang laba punsi da asuk waba sa teng amuk da teng na kidri. Imagi bungo nang namada ay namada. Ima tokpiro ba ima kedoga tokpiro ba. Ima Tampha namada. Ima mai kay kang kide kang kong say kine bungo. Tosi. Sige waji tosi ba. Ay nga ma. Asok pa umang dalod ki. Ay yam na wana len ki. Siro na batik halak laba habido oiki. Relate amaduda ako'y pon na tengnaki. Yukto. Nako'y anigi na sa ubada. Himasira ba suyare kan kini makibungo. Ima. Hisani mo pondo na kaki. Ako'y mo rilip kemgi ibong ipasing na temjen beki. Luho na tao beki. Tampha. Hujikti on na magloy. Magi hing na labalam din da sa nak. Lansu loy re. Santi su oy. Lanjin na ruraba ekogi yum laitraba. Singyagi kunggang singda ang hanjin ki. Ima. Tang du na hingba punsi haibedo oy ki. Ima. Adubo. Naupuri ba isudo. Ani sui kanbada ay nanggidamak isagidamak waki. Ima. Kanino hawsik tawbada ba isugidamak ning tani suna laiti magibungo. Ima si yaris ima yaris. Ikang yari. Ay minungsi kangkide. Tamoy si nunggum kanki. Namak kodengmak nanggidamak ne nanggidamak. Ima si yari. Iraga sa ariba isagi iramda saydang pamlauriba ay koy nine ay koy. Oy ima mani niraga sa ariba ne isagi yumsina ay koy niraga sa ariba ne. Namak hokre adobo angang ani yokpa semba haibase imana nangbu kantahaningi. Ima. Madugidamak isuse taibang pahonba pamkidabani. Adobo matamdo hawkre aduna hayeng mamit mamay panglaba matamda isu amadi kanagumba magi masasak na yokiba na apabo oygani. Imana adum na kalido imagi pungo. Ima. Inembi Tampha. Ima. Katok pa haibase
미호이박이 achouba danmanine bema. Ima. Kari ai bu kari hai bano ima. Ai kari hai bano. Sagai sigi ibu. Karamna lamlan ba sagai ki tilan ki dorim no ima. Kai no ai bu kari hai bano ima. Imagi thoiba. Nungsiba mapangnaba honabada. Pamuba sama kaine. Saningi haiduna kulani taduna saba yaba natte nei magi bungo. Ima ai Yang atiyada thokle ba thwan me jakse phajai haiduna khutna de lamba phangde dana. Nahak aigi isane aina nangi nama. Mama masagi marido masak khangna sarpado imana pame. Imana mukachu haide. Haujik aikoi Ishagi yumda saidang pam lauriba misak oiriba nine. Taton, babaga mamaga tumin laikre. Abok susat khare. Abong na ngang budu tadra. Tai, pam da haiduna akhoi bukarai chatuino. Machab mangang kro pito kroduna aboki machindu imade ta haiba ngami. Wahaido, ai siyam changningi ibok se apaba wakhal amta khande. Ibo ki thamoi siam kalli makhoi bu ishor bu kari mata ki deba khangdi tato nai di ishor yam ki akhoi bu hat bi da warabadi kari masu pamli bano ijan tombi ai masi madi hani akhoi ju miyoi bane nuksi bagi thamoi pala base moi khangde tato ijan tombi ai ji nupi ni na hayeng mirai biduna mitop te pitho ka ji kamdau ne matam sang na wamina rabai bani Amuk kaina baido oirani ko. Ichan Tombi, ibani kaina dana bakari upay laini. Upay amata nang khaludana. Anga koina kari upay lairuni. Tato na kapna imagi tampak talehangni. Aina nupi obanina kapna mitom na dum pukhini. Adudi Ichan Tombi, nang nahayeng chawraga ima masakhang laroi ko. Ima danate aisu adum masakhang laroi. Khangaroi taton. Ha? Akhoi ani gidi ishor natana karisu pailete ishor khorim na haijase hoi haijase he ishor bungo taibong phaujiba thawai ani bu amuktang kanbiduna punna lehenbiyu ba Nang tumdribra. Tumba yade. Ngasidi isase tumningba phaude. Kaidore. Kaisu taude. Thongnause amukta hangdokbiu ba. Oh. Hange. Hange se. Ish. Atiyase. Pumamamgre. Yengone. Misik mirau khol amata takhidre. Ahingda saktaba kaujeng harogi makhol natana. Mane. Kaujeng harogi Khonjelda asikpasibu thugaibagum tawre. Apik patandan masa kayana. Kupet kapet pairi. Amambabu temsingnari. Tampha. Mama aigi siyom nungda naw puriba. Apik patandan gum. Isa anisina. Kupet kapet sana sari. Apik patandan. Mane. Apik patandan gum laba. Thawai masa anise. Mama aigi ipamda. Mangal yawda nangalari. Tamo. Mamaga masaga hainay ko. Tampha tapthau kaidoge. Taibang paudriba thawayan ise. Nate. Kanagi soyaloy. Tampha. Mama aigi. Apikpa tandan.
Chaiting Kayama, Punna Mayokna Kibani. Awawa ipak Lanmina Kibani. Danka Kayada Ibani Awanungai Bada Saruk Yaminaraki. Ngasiga hingse kayada nung siriba. Aying da saktaba jiba kayana nongan gadawre haiduna mipahi. Aduga aying da tungkul tan basingna aying se loy bangay na rin. Tamo, ibanisu miyoy bagi punsi kong sata hong manay da nasala si tamo. Tampha. Tamo, taibang pala sida ning batung ba kanabu lerong gadagi. Achouba masa, anem awang, Lairaba inakun ba. Makoy gisu, ning batung da ba, awat pa laibra. Tampha sana. Akoy gisu, ning batung da ba, awat pa haibadura tamo. Si yari. Potara si. Kare. Lo. Hiptaro. Si. Unchilo. Engondo unchilo. Potaro. Tapna. Midusilo. Potara si. Chan Tombi Taton Mama ga Baba ga se tum thakre tum thakar sunu Mama ga Baba ga ngangna ba ai loin tai ai su tumina dum tai Imana ibani bu kana da su yolo haikibda Taton nang tahawbra tahawe Ichan Tombi Imana ibani se nungin nushijani ai nei shoning jabagine Imana kana da su yolo haibado Taton handakti ma se masaya amwana ui wada di kaino akwe ni surishdi amaga aniga manabya bro ibani hunabada imase wari bani taibo miyo bana wangang bahai chigaida kappaga nokpaga hanhai lam laga na kappa harauraga nokpa adudagi imana mathang tambidoine imana loina tambidoine aduna bu Ichan Tombi ima ipamin u balai ni hainaribadu Taton tumashira ai tumning mana hakam chalebu Taton yam tumninge hoi tumnasi tumo Taton sumpige ko Tamo. Wa mata haige ba. Hayo kay wano. Mama na angang se hek pokpaga kapi ko tamo. Kay Kappagi Khonjelda taraga mama do na nokse. Awaba pumba kauktoki. Hoyne. Aduga sauraba matamdana masana kaplaga mama do na masagi da makwase. Kaya da kenariba. Mase mama oi bisingna masagi da mak thamoy da wajaba oira male. Asingmani. Mama oi bisingi thamoygi asingba masaktune do. Chumdra. Khwaidagi phajaba posakti mama mapagi momon minok ni hai. Aduga muksu prithibida khwaidagi thamoy kaibadi mama mapagi mitki pi ubani hai. Tamo masi sumdra. Mama liktaba yumdudi amamba hingumani haini. Aduga mapa liktaba punsina mangal yaudrabaga pankakni suhai. Nang sidi yaningbra. Masina oiramba tai. Imana ikhoygidamak mipai chariba. Nang aigi mitmangda uhidaba kaya ama uri.
tahidaba kaya amasu tari. Maraksida ibanigi tungi phirep amagi manglan. Isagidama aikhoigidama. Madu achumani. Mamita masa uwa phangjadraba kaya amana Ishwar magi maphamda masa amatta pinabiyu haina nijari. Mana amjabaduna thonglagana harauzaki. Thongdabana pendabagi saina. Maning thongdabana pendabagi wakat adum lei. Tamo. Khangdeda. Phajaba posak haibasidi iphada phajai. Apamba posakna isanda chanai. Tamo. Ay supami imagi momon mino. Atubu tamo. Tampha. Isana kapagi khonjel taraga mama aigi thamoina momonok sabado pangan biyo tamo. Tampha. Sarak kaya henki. Mai kai khangda suki banong duda. Tokpam khangda yumyai da lepki. Tampha. Masida hena wama ama bukleram ki kadra tamo. Dangai changdana. Ibani changdana turel gumna chelaba. Yumyai singdo. Ibani sitok minaki. Nungsit na humdok kraba yung takto. Ay simjinki. Matabduda. Apa. Ibani kanahabu suniksingluta. Nong nang tabuhango bahay na jinda sondo na talayki. Marak-marakta. Nong kakpagi mangala duda. Ibani naksin na akiba pao na lebin na ki. Tampha. Nonglik na samthok laba. Isa pumba pum chot ki. Tampha. Akang ba macet amata Laishram imung sida lep tu na nong hang bangai. Tampha. Segai ba paklangi ahoba dali silak pa seng pataba. Mami samira ba mga. Tampha. Masiba punsigi tangkak amahay ba dura. Natraga. Yung pan bagi say ting say nahoy didra. Tamo. Miyoy bagilan pa mahay ba dura tamo. Se kapanus. Kaido bino sigidang tomo kaptorisimo. Nangna nong mahay ba do ay ningsingi. Matam chupagi adum ningsing do na talayrani. Tamo. Waba loire aykhoy nungayrani ye haiki ba do. Nang kawra bro to. Ha. Tamo. Kayo nun usik tawdo siya po. Tampha nang ay tok pa mamakang dremi Tampha. Kayo nang ay naturo rin ay as. Tamo. Ina makaram daw krage. Ay Tombi. Tamo. Operation theater di pusang greba usik si pusang greba pusang kita ngay di. Mapira chelaga ay wanda mana bon na yengam bado. Tamo. Makutto na ay kutya chejet pairaga nanthok kinina chejet pairambado ay kaw bagamdri mi ay ising sopu thok lairame ba uhodreba khanghodreba duga kharadagi nantaraga yeshal jani dana madi karino ino husik tawdo ijubo ay karino mi Tombi madu ya ware hairami dana madu ay odi ya ware na hairame ba Tamo thoina kan su khanbiru ran si angang unaba haisidi singak tane ishor khum laga lore hoy Tombi ay husik kari haidom no khangdre nana madu ma yam wa khibni ma yam waje khibni ma ima Tombi ya nang yaur edana ima bo Imam mamit mamai pangma khlo palo dana bhaina ishoda athum haw khara kaluri banin he ima bokse moi khan bada wa da bongam den he Tombi
nang yaurakpase yam phare kamai horen doctor na kaino ma harakpada ima bokti khangde do Imabo ai leirabani na yarani Imabo nasudo dum ngaira leiro Tombi nang nang ta phana bane hoi hoine Imabo ha nasu ko na baning thaga yorokpro yaure Ma yaure isu ko na ba yaure bungo yaure nongmani ni di hospital da leitaba yararoi hoi ado tamo chief minister gi haksel ka tu yawbirako natro kartu na ingati yaugi bane adu kartu di che pai bi ai ado di ming to na ruki ge dam ado Tombi nang khara thuro ko Tombi nang thuro ko ai ko roye tamo ai to hum khangde sai kamai to ni to side imuga doctor na tro thole isya ai yong ta hang huru gi ma doctor ai gi Tampha bu doctor Thoiba I am sorry doctor kari hai noi bunga ima angang ani dumadi kalhore mama gi thawai di kanba ngam khidre doctor kaino hai sibo ngang thoi ba kaino ba hai sibo doctor hai sibo doctor kaino hai bi du doctor kaino doctor hai du Tampha kare lege Tampha kare lege inem gi bema kaino nang na tauri bema tau sibo mangle dana idi mangle dana mane angauba phina kuptuna ningai dana madi tumduna leire Tampha se hogolo kaino nam yumja se Tampha hogolo ai na sai dagi nang tholok ngai ni lao chasi lao yumja si lao Tampha yumja si lao kadai ai isu mane ai isu mabok ai na mirai bikraba isu se ngasidi kana gi su ayaloi mabok ai sengmalanelan nem gi Tampha nangbu engonda wa haigada belai haram badai nang engonda wa haigada belai haram idu de che nami pango hogolo Tampha kaidorage nangbo kaino nang taurisibo Tampha nang engonda waruriro nang engonda waruba leibro ekhoi nuwairani ena hairam madai nangbo engonda Tampha aidi nang yaudana ithanta nungaiba haibadudi ai pamdiye nang aigi nungsi khudol si kanada su pito yaramidudi nangna ai kanada su pire roye Tampha hogolo punsi khongchida awabatana saru oikibi aigi thamoigi Tampha nang awaba loiraduna nungaina chatlaba haibadura nangbu nungaina chatlaba haibadura Tampha nangdi Laireibakta Wararoi Hojik tabikre Radio Lila Laireibakta Wararoi Saktam langkibasing Thoiba gi Khonjelda Khwairakpam Bishwamitra Tampha gi Khonjelda Apana Wangkhem Thambal gi Khonjelda
Lalitabi Longjam, Tombi, Modhubala Sanabam, Taton gi Khonjelda, Laishram Henthoi, Ichan Tombi gi Saktamda, Ningombam Malemnganbi, Amadi, Dr. Amagee Khonjelda, Suranjoy Saikhom, Lila Iba, Achouba Yumnam, Lila Puthokpa, Sanjit Saikhom, Lila asi Diamond Radio no Puthokchaba Radio Lila ni.